Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yis-went, ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad nexdem lemsemmen. Donc ulac win ḥemmel ara lemsemmen, am amecṭuḥ am umeqqran. Donc ad kent-id-fkeɣ akk les astuces-ines i wakken ad iwenneɛ. Donc tazwara, i wakken ad iwenneɛ, ilaq smid lɛali, smid areqqaq-nni, donc smid n uɛrak. Donc xedmeɣ-as dagi lemleḥ. Donc tagi, wagi tessnemt akk ad txedmemt normal. Donc rnuɣ-as nekki juste une pincée kan akka iɣes n tmettunt, ixef n tɣenǧawt tamecṭuḥt kan. Iɣes n tmettunt, d ayagi d waman yeḥman. D ayagi s-xeddmeɣ i lemsemmen. Donc ad smireɣ aman yeḥman. Ad t-nerwi, arma yuɣal d la pâte. Ur ssaɣaremt ara la pâte-ines, i wakken ad kent-yeshel i weɛrak. Voilà, donc nekk ad s-rnuɣ aman yeḥman, arma yeddukel akkit yuɣal d la pâte. Akken i kent-id-nniɣ, ur tessaɣaremt ara. Ad t-ǧǧeɣ iḍ kamel ad yesteɛfu, arma d azekka-nni ad d-kkreɣ ad t-ɛerkeɣ. Donc tagi d l'astuce daɣen, i wakken ad iwenneɛ lemsemmen. Ǧǧemt-tt iḍ kamel, xemɛerkemt-tt akkagi deg yiḍ, semlilemt-tt akka deg yiḍ. Ǧǧemt-tt arma d azekka-nni, ɛerkemt-tt. Yettwenniɛ aṭas, aṭas. Ur yeḥwaǧ ara même azekka-nni aṭas n uɛrak. Donc akka s-kemmleɣ akkagi sxemmeɣ aman, ad t-ǧǧeɣ iḍ kamel, arma d azekka ad t-nexdem. Voilà yessetma, donc melmi i yesteɛfa iḍ kamel, donc ad t-id-kkseɣ, ad t-ɛerkeɣ ciṭuḥ. Donc yusa-d yeshel weɛrak-ines, ur yuɛir ara, puisque testeɛfa la pâte. Voilà, donc de temps en temps ad s-nernu aman, ma yella ixuṣ deg waman, alamma iwenneɛ. Win yesɛan apitrin, ad t-tɛerk daxel. Ttwaliɣ kan yiwet l'astuce xeddment-tt, juste ad kent-id-fkeɣ un conseil, ur tt-xeddmemt ara diri-tt. Donc ad d-terfemt sachet, ad sexment aman yeḥman ar daxel, ad grent arekti ar daxel. Sachet d waman yeḥman, fettin-d, surfemt-iyi, les produits chimiques daxel. Donc tteddun deg urekti-nni, ur neẓri ara. Donc ur ttɛawademt ad txedmemt, ulac am lḥaǧa tɛerkemt s ifassen-nkent. La pâte ur tɛerk ara iman-is kan akka s yiɣimi. Donc ixeddim yelha i tmeṭṭut, ad serrḥen iẓuran, ad ddun idammen. Ulac fell-as ma tɛerkeḍ akkagi ciṭuḥ. Nesɛa d acu ara kem-yaɣen. Donc ulac, leḥwayeǧ akk yelhan sɛant leɛtab. Ḥaǧa akk i wakken ad twenneɛ, ilaq yiwen ad yenɛetteb fell-as. Ur d-tettas ara kan akkagi s sshala. Voilà, donc ad kemmleɣ ad t-ɛerkeɣ akkagini 15 dqayeq neɣ ad d-uɣaleɣ ad t-nqerreṣ. Voilà yessetma, akken tettwalimt, donc dayen ɛerkeɣ-t. Akken tettwalimt, yesɛa icelfuɣen. Donc la pâte-ines leqqaqet, sselqeɣ-tt mliḥ. Donc ssilqemt-tt, kul ma tettilqiq la pâte, ttwenniɛent temsemnin, ttfaɣent-d tilqaqin i lmakla. Donc ur ttagademt ara, ad kent-id-fkeɣ l'astuce amek ara n-txedmemt ɣer uḍajin tikariyin, ad wennɛent akkit. Voilà, donc commenciɣ ttqerriṣeɣ-tent, ad ndehhen akkagi ifassen-nneɣ deg zzit. Donc sniwa-yagi diɣ dehneɣ-tt i wakken ur sṭaɛent ara. Nkumaṣi ad tent-nettqerriṣ akkagi d timecṭuḥin, xaṭer ad tent-nxeddem snat snat. Donc ilaq ad rqiqent. Voilà. Tenqeɛd akk akkagi. Ǧǧemt kan l'espace gar-asent, xaṭer ad rsent. Donc ad tent-neǧǧ ad rsent ssaɛa, i wakken ad tent-nejbed, ur ttqerrasent ara. Ilaq ad steɛfunt daɣen. Donc ɛawdemt ccɣel nnaḍen, tigi ǧǧemt-tent ad steɛfunt. Voilà, donc ad kemmleɣ ad tent-qerṣeɣ akkagi, ad d-uɣaleɣ ad tent-nkemmel. Voilà yessetma, akken tettwalimt, donc sɛiɣ dagi papier aluminium, xedmeɣ-t akkagi, gezmeɣ-t akkagi d carré. Donc tebɣamt ad imɣurent, tebɣamt ad ffɣent mecṭuḥit, akken i kent-yeɛǧeb. Nekki xedmeɣ-tt moyen kan. Donc ad d-nerfed yiwet, nedhen akkagi sufella. Ad d-nerfed arekti. Donc ad tt-nemsel akkagi. Ma ad tent-tqerṣemt akken, Ɣummemt-tent, sinon ad taɣal la pâte-nni, tafemt amek ara tent-tmeslemt. Donc ilaq ad tent-tɣummemt. Voilà, donc aḍajin rriɣ-t ad yeḥmu. Nkumansi ad tent-njebbed akkagi. Voilà, donc ad ten-nṛucc akkagi s zzit tzemmurt, iwakken ur d-ttasent ara qqurent. Donc la pâte mazal ur terris ara mliḥ. Voilà, donc nessexdam toujours zzit. Ad tt-nqeɛɛed akk akkagi-nni, akken ad s-teṭṭef la forme tkarrit-agi. Voilà, donc ad tt-nger kan akkagi ar uḍajin, ad tt-nqelleb akka, ad tt-nger, donc ad tt-id-teẓrem deg uḍajin amek. Voilà, yesma, donc qelbeɣ-tt akkagi, serseɣ-tt ar uḍajin. Donc ad tt-neǧǧ ad teww ciṭuḥ, ad s-d-nekkes lpapier-agi sufella. Ad yettekkes-d iman-is. Voilà, donc teqqim kan akken d takarit. La forme-ines twenneɛ. Donc ad tt-nṛucc ciṭuḥ zzit, akken ur ttikiwent ara. Voilà. Voilà, donc ad s-d-xedmeɣ le double-ines, ad teẓremt amek. Voilà, donc ad teẓremt amek ara s-xedmeɣ le double. Ur ǧǧiɣ ara la pâte ad testeɛfu aṭas. Ǧǧemt-tt ad testeɛfu 2 swayeɛ. Akken ad twenneɛ, ad tejbed akken i tebɣamt. Voilà, donc ad s-nexdem zzit. Ad nerfed yiwet kan n yizeggaɣen. Donc ad tent-npli akkagi. Voilà, ad s-nexdem zzit. Ad tt-nger ɣer uḍajin, ad tt-id-teẓremt deg uḍajin. Voilà, donc dagi nexdem-as le double. Ilaq toujours ad s-txedmemt zzit. Ticki teẓramt kan kkawen, txedmemt-as zzit. Juste kan akka s ifassen. Akken tettwalimt, xas akken rniɣ-as tayeḍ, rqiqit. Rqaqit ayendin, ssarameɣ ad t-id-txemmemt. Ad tt-id-qelbeɣ. Voilà, donc dayen tewwa. Voilà, donc akken i tettwalimt leqqaqit. Wakka ad kemmleɣ akkagi, ad tent-id-teẓremt deg lepla. Voilà, yessetma, akken tettwalimt, lemsemmen dayen yewjed. Donc akken tettwalimt yeɛdel merra, ɛedlent akkit. Leqqaqit, yeffeɣ-d d aleqqaq. Donc ad tent-id-teẓremt. Donc akkagi ɛerkent zik tyemmatin-nneɣ lemsemmen, lesfenǧ s ifassen-nsent. Xas akken ṭṭaqa n dderya, lecɣal aṭas, leɛmer i ɣ-ixuṣ lemsemmen neɣ lesfenǧ deg uxxam. Toujours yella leǧwaz, ad tent-iḥrez Rebbi akkit. Donc ur ɛeggzemt ara, xedmemt-d lemsemmen, sferḥemt tiwaculin-nkent. Ma yella teɛjeb-akent la vidéo-agi, xedmemt-iyi-d commentaire teɛjeb-akent, i wakken ad yi-encourager wannect-agi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.